Georgia, utoke uzokhona ukhola. Thuke babhizi bakushuta shoot bathwele sibayafoma. Bablenga bayabangani. Asiyenalo mfana. Mna kwethu wena lapha ngizawukhuluma Lokubalekile kushiye yonke into abayifuna. yabo dathiwa imfata khahla la kushaya Yabo, nathiwa bekafuna ikhava nawo wena uyabhayisa. suka semsolobola ni Soft kakhulu. soft man mine na Hawu soft angesibuya lo mfati. Ngeke. mani mna ke sesifikile sakuthu Hayi ngiko la. ingiko la Hey wondosi. sikhulekile boshongo Bomalakhe. sikhulekile bomalambe Hey mkhwanazi. sikhulekile bontimanze bambolunya Sitani nina wasotobe. Ngiko sesibongo sesitawo. Na mshana la kasheli ukuthi kwendakala. Hey akuqhamuka umuntu osinaka manje. Sithatha sijikele hene sethu. Asivule phela sinase kancane. na ungayivuleni sifuna solobona Nawe man soft man. Hey kavele umuntu osinaka man. Umuntu osinaka man kakhulu. boshongo Ajala hene sethu si. Oh, ngasikhata kumbanya. Wena kumbanyana ngakethu. akuyela lokumbanyana awusukile wena manje awu Iya. Solo sabemeta ukuthi lovelawo la. futhi lo uvelayo batshala amasala ngesinye lana kusithi tibongweni phokutibala lana kamnisi la Oh, kamnisi kakade ya ushilo mshana sakasikalelanga. Sifuna malume wakho uyafuna noma uvule. kwadla kamvuleni inkophezi mayakhe Khuluma kahle nomfana. Ya, asitelanga konke lokho sifuna malume wakho. noma nalomshana usitshele njalo isikhathi sikile Yeah, yabona lo asiketela kudlala. phela Yeah. sikhulumeni Alright. malume ukhona ngala ehlile Yeah, asimbeke khona Sibeke Beke mshana sibeke Wena nje sekuthi lesayikhuluma nawo. Yiwo lo sifunako. Sibaphathisa abakhulu kabi thina. sine la sitolobola sikalahleki kamvuleni kakwadla inkophezi mayakhe suka madoda ngingasoneli ligede ngobanda lakho Yeah. Sesikhona mna, sesikhona. angiyeke uveli la Oh, ngibona amaqegu la. asinginike tu bakhatsheni. ukona ukhuluma zabatsheni njengoba labantu labazala vele Bakhatsheni. Ya, hayi akwethi tu. Thina sikhuluma kakhulu. Hlala mna, hlala. Ya, hlala. Usa mfana. Ya. Yabona abantu bakhazela wena ngoba mina ngikwathe kakhulu vele. Ngifuna umfati wamshana. Ya. sambona labadzala mzala manje lana sithunywe Bukela, lana ufuna ubone mathula mana ayisikhuluma mina Alright. kanifakazani kade Khulume moya majaha ubene order. Sorry bokhatsheni. nomtsalana nakusikagajeni kamnisi labadzala lana ngithunywe umshana wami la usitolobola Ya, umshana ubona imbali la. Emna uma kancane. Bamlobolela unitshele bani ukuthi mathula man ish Wena usoft wena, soft. Ngizale benza kokhulume lo yiwani kube ne-order Nkosi yami shela. Solo ngiyasho ngidase ngimxoshe lamagcikeni ekhaya man. nakethu lana sithunywe ngilomkhwenyana wala ekhaya ukuthi sitolobola Unemkhonyana wena ntombi yakhe imbala yakho yajola. Umshana ushelile ekseni. yabona wena ubona imbali la ekhaya la. Kuthi ngibani kumbe ukhona kekho asekwena sine sitori Henesi imtshele makabuya ukuthi siyamfuna ekhaya. Uye sizibulobole siqizile. Kusinsise kwena. Hayi umntana lo soft wena. mina ngathi ngomile nami ngicabanga uyivula le yenisi Yeah. Liphinze nayivula le Hennessy majaha. Emshana nje Yebo. wamfutsi bendala. Bese simoroba, bese Bakhamba sinatha. bazakiwe bathi batolobola bakhamba ne Hennessy ngathini. Lalela. Benze inkemba yakho Mashay,